Meie Riigikogu alustas täna usaldusküsimusega seotud eelnõude arutelu. Opositsiooni hinnangul on nii paljud eelnõude sidumine usaldusega ebanormaalne ja loodetakse, et president aitab olukorra lahendada. Opositsiooni erakondade sõnul on tekkinud olukord absurdne ja koalitsioon kasutab usaldushääletust, et parlament vaikima sundida. Reformierakonna sõnul pole aga riigieelarve vastuvõtmiseni jõudmiseks muud võimalust kui usaldushääletus. Opositsioon loodab abi saada presidendilt. Kui selline ummik on tekkinud või selline konflikt parlamendis, siis võibolla on president see, kes oskab nagu otsida või pakkuda välja neid lahendusi, kuidas sellest välja tulla lihtsalt. President Alar Karis ei soovinud täna teemat Aktuaalsele kaamerale kommenteerida, sest ta pole saanud veel opositsiooni eile saadetud kirjaga tutvuda. Aabi sõnul on tekkinud punseisus süüdi Reformierakond ja EKRE, kes keelduvad kokkulepet tegemast. Juba kevadest saadika meie oleme teinud ettepanekuid, et koalitsioon ja opositsioon peaksid mingi kokkuleppe leidma. Aga ei koalitsiooni juhtiv jõud. Reformierakond ega teiselt poolt EKRE lihtsalt ei soovi need kokkuleppeid. Reformierakonna fraktsiooni liikme Valdo Randpere sõnul ei vasta tõele asjaolu, et Reformierakond ei soovi kompromissi. EKRE on ju väga selgelt öelnud, et kompromiss seisneb selles, et võetakse tagasi abieluvõrdsuse seadus, pööratakse tagasi ja et ei minda edasi siin vaenukõne eelnõuga ja veel asju. Neil ei ole ju tegelikult selles mõttes nagu mingit pakkumist muud teha. Põlluaas ei nõustu aga väitega, et EKRE pole kokkuleppeks valmis. Tema sõnul pole just koalitsioon kompromissi pakkunud. Me oleme pakkunud neid võimalusi juba kevadel ja ka suvel ja nüüd sügisel, aga mitte ükski meie kompromiss ei ole isegi arutelule jõutud. Tänasel istungil oli kavas arutada kolme eelnõu, kuid esimesest edasi Riigikogu ei jõudnud. Läbirääkimised jätkuvad kolmapäevasel istungil.